Drkam, jedan prst guram u šupak. Želim kurčinu i sperme u usta. Dobar dan i tebi. Ćao svima, moj ime je Roxanne. Ja sam Entity. I dobrodošli ponovno u Objesu na nečem bijelom. Ok, danas ćemo malo pričat. Tema današnje emisije je Grindr, dating apps, pederi, poruke, dick pics. Apropo. Entity, imaš li Grindr? Ne. Ti nemaš Grindr? Ne, ali kako, zašto, šta? Ja ga imam. Zašto ga ti? Ne, na šta nije mi jasno kod Grindra. Ok, reci šta je ta, jer ono što ja mislim u toj aplikaciji je da se koristi samo za seksualne svrhe. U većini slučajeva, da? I onda to mi nije zanimljivo i onda ga nemam. Ja sam sad jedna single žena, single and ready to mingle, ali je problem što moj način funkcioniranja sa pederima i način kako to rade većina njih na Grindru se baš, mislim ja stvarno, iako sam možda ne bi rekla odmah, meni ipak treba da ja tu osobu upoznam, jeli možemo barem otići prošeta, popit cugu, nešto la i okej, onda će biti nešto, ali tu ti uglavnom većina mojih dealova otpada jer im ja dam odmah do znanja da ja neću samo doći no skinut se. Tipa kad sam bio u Berlinu, sam išao na date sa tipom s kojim sam otipkao par dana i onda smo se našli i odveo me na večeru. Onda smo išli kao kod njega doma, kao ono gledat film, ali jel. Ali to mi je bilo okej, jebote, bar si me nahranio, upoznao, znaš ono, i bilo nešto, a ne ovako kao... Uplatio? Da. Okej, hit, da. Kužiš? Ja sam Grindr sebi uvijek stavljao kad bi išao... Hrana, pa mi jest hit. Čekaj, moram je dat pare. Food, yes. Čekaj, šta je to? Neka vodica tu jebote. To nam je pljunuo. Htjela sam reći da je bila dugo faza kad sam Grindr bi aktivirala samo kad sam išla na sezonu, jer kao ono dole sam tih 6 mjeseci ili koliko već, pa kao ajde možda će naći neki turista volao, uglavnom ništa od toga. Ok, bilo jednom, dobro, nebitno, ali onda kad bi se vratila u Zagreb bi ga kompletno gasla jer ono, to u Zagrebu nekako već više... Aj, znaš sve. To, jer smo mali, selo smo, ali sad ga imam i u ZG-u. Sad mi je tu, jel? Da. Nije da se nešto vele događalo, ali kako sam došla sa sezone i u ZG-u sam bila na dakle 3 dejta. Jedan je došao do mene, ali je bilo zapravo više kao ja tu zapala, pa možeš doći ako ste baš dali, se nemoj nadat ničemu, ono. Bio full simpa i slušao super muziku i to, pa smo se kao nešto malo podrpali. On me htio iskarati, ja sam rekao ne, to ne, ajde sa fino, ča. Znači, možeš ići na date kao... Ne znamo kako ako ti to uspješ dogovoriti. Ako nađeš nekog kako će to tako htjeti, nikome će se dati. Jer onda su svi kao, seks sada, fun sada, onako. Isus Kriste. Jel te možemo, mogu bar čut ono boju glasa i vidite kako se smiješ. Koliko si visok? Onda svi oni smisli kao, ali ja neću ništa ozbiljno. Pa neću ni ja ljebote led ono, moram te vidit. Vidi se na fotkama isto kao neko... Sve fotke su mu kropane ovako do ovdje, ili tipa nosi neki šešir, to znači da je čelav. Ali ja uglavnom uvijek dam do znanja da ako ćemo se vidjeti, ako će on tipa doći nešto tako, da ne očekuje ništa, jer ja bio jedan, a dobro to je bilo davno. I još se javio onako prije podne i kao tipkali smo i kao on je simpa i to i poslao te neke dvije fotke kao da, ali ja možda govorim da nisam ja tu sad baš nešto in the mood i ovo ono. I mene sam pitam, jesi jeo? Nisam još jeo. Pa dobro, može on svratit, pa ćemo kao vidjeti šta će biti i on mi može usput donijeti nešto za jest. Može. Pauza HR. Dođi. Donio mi je burek jogurt. Ja to žderem tu tako i on tu priča nešto. I sedne pored njega na kauču i on kao nešto, a možemo se malo? Ne. A bar malo? Ne. A samo? Ne. A nešto ne. Znači ništa. Baš ništa, okej. Pa ćemo pali Grindr. Evo, znači ti kad sad otvoriš Grindr u Zagrebu, dobro je sad šta ja to sad jasno znači ovako izgleda, ali, a viš što je zanimljivo? Nema lica, lice, nema lica, lice. Lica, ali bolje da ga nema. Ima. Šta, zašto ima sliku Dolores Umbridge? Znači... I nema.
došla do kraja. Znači ono što... Došla do Splita. Znači, ko što vidiš, ti tu lica ne možeš vidjeti. Ja imam fotku svoga lica. Ono što možeš vidjeti je, dakle, puno torza i ono što meni nikad neće biti jasno, stopala. Baš ono vole fotka čarape, stopala, tene. I onda je super kad uđeš... To je super, to je dobra industrija, možeš prodavati to se. I onda kad uđeš nekim u tipa priču ili konverzaciju i kao hej, bla bla, i odmah ili imaš fotke jer ih nema u ovome, i onda mi pošalje 5 fotki di opet nema glavu. Onako, jesi glavu izgubio u ratu ili šta je bilo točno? Znači, šta bi ja trebao na osnovu izgleda tvoga pupka zaključiti da ću se ja doći s tobom vidjet, ševit ili ko zna šta? Baš je vjerojatno napravljena baš zato da se vidiš jebat. On tradicionalna ili... Da. Sjevio sam isto jednu fazu imao fotku gdje sam kupačim hlačicama i onda se javljala ekipa koja je mislila da sam ja iz nekog razloga on totalno mask. I onda ja onako odmah, ali ja to kao, ali ja ti jesam femi, a pa koliko femi? I onda pošaljem fotku sebe u dregu. Blok! Znači 1329 Isuse! Si me ne našao, šta je on upisao u tu seks? Znači samo je to bilo, seks, to je bilo znači u 4:24 ujutro. Fan upitnik, seks upitnik, fan upitnik, seksi. Fun, I wanna see your pants, fun. Holonija. I wanna see your pants. Dobro, ali uglavnom da, znači Grindr ti je takav, tu ti većina... A šta je sa ostalim dating apovima? Imaš Instagram, naravno. Čaj, i to je sad najnoviji kao dating app. I tamo ti se javljaju, ili? Pa da, ali tipa nisu toliko eksplicit... I dream a wife as you. Good morning. Onda slika dječaka i deve iz pustinje, ne znam zašto. Iza toga slika znači cekera koji se prodaju. Nokov Chanela. Nemam pojma. Onda mi je poslao srce i onda ove najbolje slika tih šarenih pjata i tanjura. Ne, dick pic nikad nisam dobila na Instagramu. Stvarno? Ne. Mislim još tih koji gnjave, ali to se ode u Da mi 10 kuna za svaki dick pic koji sam tamo dobila. 600 novih kostima. Puno grudnjaka i gačica. Prije toga sam nekako išla u tu konverzaciju jer se kao javio lijepo i kao hej seksi, ok thanks i onda kad sam vidio da baš nema pojma, volim tu ostati pokušat educirat koliko mogu jer mislim da sam da barem nešto napravila s tim. I dobro, koji je onda zaključak? Zaključak je da je, eto, ima još i Planet Romeo i GHR kod... Je, ali na Romeo tipa samo da odeš na stranicu i da si pokupio bar tipa ono stidne uši kompjutera. Pa je, rekao onak možda, kao ako si ikad zapali to onak pa dobro se zapali da, ali neću se dići. Da se razumijemo. Da se zajebat. Mislim, može se i zajebat, ali to treba nekako doći do toga. Da, ja se ne bi zajebala, znači... Ne taj dio kao, znaš ono, ekipa dođe i skida se s vrata i oni odmah kreću. Ja to ne kužim. Ali to sam ja. Ne znam kakvi ste vi, kakvi god da jeste, čuvajte se, pazite se i koristite zaštitu. Hitubla, a? Jel bio Luka i ruž na zubima ili... Fuck, di je? Desno. Ovdje? Da. Tipa 2 i 3. Ajme, znači moramo ponovno snimati. Imaš karijes. Ne. Jer se to sigurno nije vidjelo? 100% se nije vidjelo i 100% ovaj klip neću ubacit nigdje. Opa, 2 poruke.